Ja, pass auf. Jetzt sin mer e bissel gefesselt. Aber 1,47 kann sich befreien, gell? Ein Profi kann das. Das Blöde is, grad hab ich keine Waffen mehr. Alles abgenommen. Feueralarm auslösen. Haben wir Beweise? Nicht, oder? Bissel Alarm geben. Mal schauen, was er sagt. Aha. Da kommt der Erste schon daher marschiert. Ich kann's ja mal versuchen. Tritt ein, bringt Glück herein. Verdammter Scheiß. Typisch. Einfach typisch. Ich kümmere mich darum. Der meckert. Haben wir gleich. Seht das, ist schon fort. Dieser korrupte Sheriff. Pass auf, der Revolver, den nehmen wir mit. Die Verkleidung könnte vielleicht nützlich sein. Und diesen Deppen, den schleppen wir wieder raus. Das ist der Kai aus der Kiste. Jetzt ist er der Kai in der Kiste. Ein Metallrohr. So, wie schaut das aus? Pass auf, eine Zelle. Was sagt er? Wer heult hier? Gibt's einen Grund zum Heulen? Ja, das schön. Der ist bestimmt einsam, oder? Weil er so los ist. Ja, ja, mach ich. Das war der Sergeant. Da war der Speicherpunkt. Wie schaut das aus? Gerade seine Sitzung, wenn du verstehst. Ja, jeder. Naja, egal. Ich hab die Pistolen Ja, pass auf, mit dem Sturmgewehr. Kommt ganz gut. Oh ja, ja, ja. Echt? Seht das? Gut, genauso. So, den guten Most steck ich da rein. Damit er nicht in der Gegend herumliegt. Und dann krieg ich da ein bisschen Heilung, gell? Brauch ich schon. Muni. Wie schaut das aus mit meinen Silberballer, ha? Krieg ich die auch? Da ist nix, gell? Was haben wir da? Oh. Der Mann ist ein Serientäter am Werk. Pass auf, der Kontrollpunkt. Du, warte mal. Da war doch ein Lüftungsschacht. Meistens der bessere Weg. Auch wenn's ein bissel staubig ist. Jedes Jahr, Merle. Jedes Jahr müssen wir während des Volksfestes deinen besoffenen Arsch angucken. Festtagslaune! Eine ganze Polizeistation. Das sieh ich doch von hier drüben. Was war's denn dieses Jahr? Ja, was treibt der da schön? Der schaut sich die Toten an. Hast du das unterbrochen, indem du erklärt hast, du wärst Jesus? Nee, nur ein bisschen Trunkenheit am Steuer. Merle, wir haben dir deinen Lappen schon vor Monaten weggenommen. Eine Knarre. Pass auf, renn mal weg. Weg mit dem Sheriff. Und ab in den Schrank. Okay, Leute. Der ist schon mal bei den Akten. Pass auf, links oder rechts? Wie schaut du aus? Da war nicht schlecht, oder? Was spricht denn da? Haben wir noch was? Nix, oder? Zumindest nix, was ich brauchen kann. Und da draußen wartet ein Ziel. Scheiße. Da steht er ja. Blöderweise. Man könnte den natürlich einloggen, oder? Oder geht? Normalerweise beschwere ich mich nicht. Aber echt jede halbe Stunde oder so. Silberboller. Ich hab kein Auge zugemacht. Und auch noch am Tag vor dem Festival. Die Trucks gehören Dexter Industries. Mir sind die Hände gebunden. Ich will ein Sheriff Skerky? Fuck! Wir nehmen Ihre Stadt ein! Sagen Sie, wer sind Sie? Das ist meine Scheißstadt! Zeigt ihnen, was wir meinen. Oh, nicht schießen! Ich bin der Sheriff! Ja! Gott, so ein Idiot. Alpha-Team, Mission fortsetzen. Finden Sie 47. Mein Gott, da bricht der Krieg aus. Gerade wegen mir, gell? Da sind wir ziemlich gut gefragt. Pass auf, die Agentur umgehen und uns Skerky ausschalten. Oh Gott, wie mach ich das? Rechts herum. Da tat's uffi geh. Der steht da hinten, gell? Und rührt sich kein Meter. Risiko. Was haben wir da? Tanto-Messer, ganz gut. Wollt ich eh in Taschenmesser. Aber der steht mir ein bisschen im Weg, gell? Warte mal, das Rohr. Was? Oh, kommen Sie schon. Etwas mehr Respekt, okay? Du, sieh nach, was das für ein Chaot ist. Ja, Sir, mach ich. Ja, Sir. Weiß nicht, der Wiwin. Alles sauber. Roger. Oh Gott. Ja, gut. Okay, Leute, hat schon mal nicht funktioniert. Das heißt, ich muss jetzt. Schau mich da um. Aber fällt bestimmt nicht auf, wenn der noch rumspringt. Ist der besser? Schon, oder? Da tun sie's leichter. Pass auf, eine Knarre. Wobei, ich hab nicht. Du, so mit der da, hä? Was zum? Schau mich noch, Mann. Warte hier. I'm coming. Das ist schon gut. Still und leise. Hinten im Eck. Dann nehm ich gleich mal die Verkleidung. Seht das? Steht mir auch ganz gut. Und diesen Deppen dann mal verstecken. Ja, pass auf, mein Metallrohr. Nehmen wir wieder mit, gell? Brauchen wir nochmal. Ach so, Flaschen. Flaschen brauch ich gar nicht. Ich will hier, hier und hier Wachposten. Tanto-Messer. Vier Teams, die das Gebäude in den Sektoren 5, 7 und 12 durchsuchen. Standardmäßiges A16 Zang-Manöver. Scheucht ihn raus wie eine Ratte. Beruhigen Sie sich, Sir. Meine Männer haben alles im Griff. Ja. Oh Gott. Wer ist das? Unterschätzen Sie den Typen nicht. Sonst ist es das Letzte, was Sie tun. Da bist du, hä? Mit duri. Will auf einen Beweis. Oh Gott, der Baum. Hey, wo hab ich den Typen nur schon mal gesehen? Da ist net weg, da. Jetzt werd mer fast ein Instinkt, Junge. Hey, was ist da los? Die feiern schon. Ist ohne mich. Aber hallo. Der Kontrollpunkt. Zur richtigen Zeit am richtigen Ort, gell? Wir haben hier und hier Sperren, wir haben an jeder Ecke Wachposten und hier, hier und auf jedem Dach, das den Platz überblickt, Scharfschützen. Scheiße, schau dir das an. Ist mir scheißegal, wie gut der Typ angeblich ist. Wenn er keine Flügel hat, kommt er nicht weit. Ja, Kumpel, Flügel hab ich noch net. Vielleicht krieg ich's noch. Pass auf, da sin mer schon mal. Jetzt is grad die Frage, wie komm ich da vorbei? Dreht sich der um. Gold Nuggets. Scheiße, der steht da rum schon und geht net. Geh doch, hä? Der Mann hat sich verlaufen. So ein Zufall. Is mir aufgefallen? Net gut, oder? Jetzt, wenn ich da. Wart einmal. Wenn der umdreht. Nein, Mann, hol mich da. Mein Auftritt. Aber wie komm ich da vorbei? Ohne dass er mich sieht. Kante? Net gut, oder? Ich kenne den. Alter. Wenigstens kommt die Zielperson hier nicht durch. Macht schon. Verteilen wir uns. Wir müssen die Parkplätze checken. Jetzt is allerdings der Instinkt futsch. Sie gängen, ich geh. Was haben wir da? Ein Steakhouse, geil. So, was haben wir da gemacht? Den Laden überfallen. Und da geht's jetzt da außi. Wie schaut denn aus? Steht noch was so? Net, oder? Außi da. Okay, Leute, sin mer da erinnert. Im Schullager. Was sagt er? Ein Brand. Gottes Willen. Da brennt's ganz munter, gell? Dann gehn mer da hin, da wo's net so brennt. Gottes Willen. Ich glaub, der beste Weg war's net, oder? Da so brennt. Alter, lauter Radar is mein Ziel da drüben irgendwo. Komm da um mich? Nein. Überforderten. Pass uff, do is nix. Do brennt des ganze Dach. Un die Herrschaften san schwer bewaffnet. Oh Gott, geht der dahinter? Ich hoff's emol net. Do steht er. Scheiße. Kante? Nein. Aber do hinten wird was. Ich glaab, do misst ich die bissel ablenken. Oder durchflitzen. Alter. Ja, pass uff. In Deckung bin ich, gell? Der steht do rum. Do is keiner, gell? Instinkt hab ich aa keinen mehr. Do kann ich umspringe, wenn ich mag. Jetzt aber. Einfach mal, ich schau noch, was do los is. Dann könne mer durchtigern. So geschwind. Die Lage is e bissel verzwickt, aber noch hat mich keiner entdeckt. Ja, pass uff, der Ausgang. Okay, was sagt er do? Hey, ein Gemüse. Des is der Ausgang. Lob ich mer. So, des treibt net do. Kotzt sich aus. Zumindest bin ich raus, ja, aus der Lagerhalle. Alter. Erstaunlicherweise hat mich keiner erwischt. Ey, das ist ein öffentlicher Bereich. Hören Sie auf, hier so rumzuschleichen, Bruder. Hey, was haben wir da schon? Eine Jukebox. Geil.